Krak shala CM Purnachandra Jamaten yak romoi phiogi rizakha ketal ke kamini lukurok bai shenamjak daimara goriya hati ketal phiok mani pandabo manjakha edishini EM Suhel Debarma MDC Runel Debarma na khoboi kubun adong rok o hati ketal phiogi rizakma bai belake khapurjak lakha gana gini amchayo tongnai joto lukurok Krak salo kaisa pandani bisingtei phiogi rizakha ketal ke shenamjak daimara goriya hati Phiogi rikha TT edishini CM Purnachandra Jamatia manjakha edishini EM Suhel Debarma MDC Runel Debarma tipra mothani ojoma ogur Debarma no khoboi kubuni adong rok a salo hati committee ni bukhaktei hatio phaine lukurokno bakjakha marks TT edishini CM Purnachandra Jamatia saka thanchani bisingtei se o hati ketal khlaimano hnoi botebo saka jengbai jengno phalnai tei painai phia thanchani bisingtei samung khlaiyakhe amchayo hamkhlaini samung khlaimaya hnoi O am sayo hati ketal ceng salai mani panda belai khatong janai ko an sikang sanai rok jotno saha jeng hai khaimani thansani bisingti chimisi khaimano tini o am sani lokorok joto thansa khlaiwe khabaksa khlaiwe ni o jagao hati khlailai sinai kholok lai sinai chenglai sinai hai hanoi chong laiwe tini chenglai kha phia chini takho okra samani hai Senglai nani belai kelai sana ni thangke je bono narang nani kesarai tongwani tikirai tongwani solerai tongwani botei bukudo jeng thansani bisingti tini senglai kha khana ni simi jeng thansang ya hingkha hingke sini omo bai thangnai jeng tini omo kaisa example Angui basaka tani hingke chini bisi jeng painai phalnai an chai sikang sanai rok saka chini honorable EM bu saka chini MDC saka chini takho okra saka jeng ag tola o hingke thangui pailai u jotono phalnai rok hingke buini busabangno jotono jengke thangui oro rang roibu mani paitobo oma hingke mano sara tripura kuplung chini tripura sara hingke painai mangno Jepro jeng phalnai maya sak chini bisi jeng rang guri wi tong ya hangkhe chini economic durbol ungu jeng jesu income khaidi jeng jesu ajilai di jesu saktaroi chamang tangai di om haike nang tanglai tongphano jodi chini bisi jeng rang guri ro maya hangkhe tini oro Tia sesung oro moi pailai kha chini ti prasano rangma kha phalmani ki chamasa labung kha bote kaisa manai paiphiu nai amai ke rangguri ui tong a salo hatini khorsa phangnai saka oro hati khlaimani bai gana gina amchayo tongnai lukurongni bagai belai sujug subidar wngkha te kubuni borokni hatiwo thangna nangliya o hatiwo no joto manai khwnai manthongnai hwnoi suto au hamjaka awa haithimani एक दिगिउ ताइजल सरा बोलते केसेप बाजार पेमेंट बागै बाजार आइ न बथला बिदिला न फाइनान्स आइ आइरो मुंजा को बकट रो नै सिंगमन बाय अबा हाइस को आइया मन बागै तो ताब सि बाथर बाहाय लाइन का खामना गाव बाजार बुं फैतामो गरि हाति बाजार tam man thong tara bazar inara to mudam dijei ko buni bazan ka man shopini ni mangso a punbahan tok bahan joton man ta bazan din ke bodin sa bazan din to da bo sung seme ko sung ro don khai dongla mongolbar khai ka bo bazan dikla mongolbar khai pandor mongolbar gai sing je prothom khai dong khai to haino regular han chok bazar khai dong ta gai tini chin borok to bazar gana ro gai belekino subidar tongo gai tini gana gini lukurongno bo haiko kosana musung sung bo mon ro wan ta bo haijini kaham kai jong thu kaham kai bazar thori jong mane o bazar o phaye mukhiti ro khati ro khaibe jabo hairo ko kosana musung khai bai khai ba san sa op ni ung dong bai thu ta khai dong thu ta dar na khatam duan do jaga ang khai ko wang pan phal ba ko man ba ko dar ni mukisho sa ani mung kai phal kami to isela poti bara lepungani simi sanuni kokthum chini khorang